Ja jestem, no oczywiście, ulubiony wasz Mr. Karolity, a właśnie widzicie coś na mojej głowie, że trwa odcinek 11 sekund i dzisiaj ze mną jest Emer Mastereczek. Popatrz. Co tutaj mają na mordzie? Widzę to? Czemu? No bo ja to tak dałem, poczekaj, już nie będę tego widzieć, tak? Ja to sobie ustawię jakoś, dobra, tak? Żeby nam to nie przeszkadzało. Biegnę. O, widzę go. On ma skilla dziewczyny oczywiście, ale... LOL? Naprawdę? No. Dobra, sorry, ale bez urazy, ale to tak jest. Są bugi jeszcze. Tutaj właśnie kopiemy sobie domek. Tak jak w poprzednich 2 odcinkach połączonych razem. Wiem! Nie musicie mi tego powtarzać. Mogę ściąć drzewo? No, a co? Kto ci nie pozwala? Nie wiem. Nie będziemy mieli żadnych zasad, że nie ścinamy. Nie ma żadnych zasad tutaj. No, zarobiście jest. Nagramy też Xboxa kiedyś. No, na jego kanale. Jeszcze on nie ma kanału, więc nie wbijajcie. Jak będę mieć 8 lat dopiero. A ja mu zrobię kanał szybciej. Taki ukryty kanał. No, może tam gdzieś ścina. Gdzie ty ścinasz? Za 2 ktoś dzwoni domofonem. Ludzie, kolej! Halo! No dobra. Koledzy do mnie wchodzą. No fajnie, bo się noc robi. Postawiłem kartę. To my właśnie zaraz widzimy tych kolegów. Szymon i tak wbijajcie na kanał. I cięcie. I są niebiescy! Resistar. Resistar. Elo. Elo 320. Aha, ten z łukiem i szczałą. Zamknijcie, bo zimno. Widzę cię tam. O, Wojciuś! Cześć, kolego. Ja nagrywam na YouTube'a. Fajnie. Jesteśmy właśnie na YouTube. No, Szymon i tak polecam kanał. Dziękuję. Co wy oglądaliście? Zaczarowany ołówek. Dobra, jesteśmy po przerwie. Impra. Właśnie widzieliście ich przed tym twarze. No, cięcie mini. Jaki warto zbił. Au. Jest go. Ty co nagrywasz? No. Fajnie. Aha. Łogo! To ja, Szymon Liza. No dobra. I jest u mnie babcia. O Jezu! Masz lagi? Nie mam mojego kilofa. Jak? Okej, zrobię sobie. Grałeś znowu w CS? Nie. Ej, co to za nerw? Mój. Aha. Nie jest Magnus Mega. A w Minecrafta grałeś? Nie. A ja gram Minecraft. Coś się rozbił? Co to kurwa? Nie, bo to jest wirus, ja pierdzielę. Upadł mi tapet i... Karol, w Minecrafcie na komputerze nie mogę przejść. No minimapka mi nie pomaga. Ej, No i drugiego nie mogę przejść. Ej, serio? To jest najłatwiejsze. Drugi jest właśnie najłatwiejszy. Chyba pierwszy. Ja Drugi jest najłatwiejszy. najlepszy. Musicie wiedzieć. Nie no, ostatni najłatwiejszy. No serio. Najlepszy moja mama ma kurde telefon. Podobnie Alanka, Karol, No wiem, miał przez 2 tygodnie iPhone'a 6. Nagrywasz Powiedział, że fajnie się rozliczył. Nagrywasz przeszłość. Cicho! Masz znowu tą kreskę? Cały czas, Jezu, Będę nie. mógł zagrać w CESa? Już ci tu mówię. Karol, Nie! postaw ten crafting. Nie! Czy jesteś sam w domu? No. Dlaczego tak się drzesz? No bo lubię. Po co ci piecyków? Bo gówno zrobisz. Nie gadajcie. Ej! Ach, co? Mogę zrobić tabliczkę? Tabliczkę po co? Z czym? Nie, bez tabliczki. Z napisem Kapitan Gubienów Multiplay Game. Dobra, na razie odcinek to był taki odcinek dla Beki, ale dobrze, pa.